الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tóile Mondur mazé ARSAr hádaf ziyán accíl, híyanor mazé asé ya guruf ar manúic ín goliyaré, onora báiyain Rohingya zati ókkol aijjó goi, zibá óibo goi añára ek miliyaré Bormar zalem hókumot loi Mog bagi ibá loi loriyaré añára mori Rohingyar hókor sai. Tóile yíanor uore dase ARSA ttu dase sóic ar dhikká giyé goi. Main point kiyólla lori zo foijjé goille Rohingya zati ARSAr tamam mehénot ókkol usúl gorí faribó de endilla ekkán ciz halotor dikké añára goijjí de, tará dhakkiré añáráre hákkana bol dil de. Guruf manúic íne dase entore goliyaré dase soli fañsala ókkol gorédde. Yíanore dase ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr kaidi ín ókkole buzi fari. Du bocóri, Ustad Khaled asé, ibáye fuain dase komon didi, komon didi, aste aste bekkún tuliyaré sali fara de, buti fara ne ki buti dom fara, buti fara hoóde, hé zaga híyanor mazé 200 foijjonto fuain hínoré loi giyé goi. Tará kemp fight gorédde military loi miliyaré saiyum, héen goiyaré zibá Asadullah asé Hadibilor mazé, íba cóhid óibar 4-5 din agor hotá yá. Añárar CK1 zibá niki zettót ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr fuaindóre dahá nazar, military nedekér, komon didi bekkún tuli felaiyé. Añárar CK1 ore zibá niki Kukrumo asé, military bro, ibá dase héndilla mendeng baniyaré dase, Narisong Koisong mazé asé, CK1, du bocóri ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr thémoddo tañíre dase dhaikké. Añára bocóri tañí dase ARSAr fuain hoggúa loiyaré, fighter hozzon loiyaré, guard loiyaré giló, bicí ijjot ókkol goijjé, ín maincé dikké de asé. Kessú demand goijjé, demand ínor mutafek zodi Bormar Min Aung Hlaing e zodi hékon hékon fura goittó, tóile ar fura gorédde héndilla zodi añára buzi faijjí de óite gile fura koume, fura duniyai yíanor mazé sóibor uore loiyé de héndilla zodi óite gile añára tuáñrar fúañti fight goríbolla aiccúm. Demand ki goijjé de ínore no hoile lamba ói zargói de message sétolla. Tóile héndilla óile, tóile añára fight goittó aiccúm, añára fight goittó de háiyo, añára zaiyum boi. Freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye Bormar military zibá Kukrumo asé, ítar dase juab fíyan diyaré giyé goi. Ze tinnán aiccá raikké, e sergán aiccá ín zodi fura goródde óite gile, añára ziyót así híyanottu aibolla toiyar así, añára fúniyaré Min Aung Hlaing or boyan zodi fura duniyar mazé Naypyidawttú gorí diyé de óite gile, ARSAr fighter dase ai zaiyum boi, héndilla hoiyaré giyé goi ze. Ziín niki gurufór manúic asé, guruf goríyar noiya goliyaré sal fesal goijjé. ARSAr bol no deké de, ARSAr zodi tará héçe faitó, aró bout kessú gorí felaitó. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.